Nimukomere, dufise intwari ku rugamba zihambaye, mu buseruko, mu burengeri, buraruko no mu bumanuko, inkona irarara. Mugambwe wacu wihagarare kurakomeye, kanatsinda ufise imigambi yo kugurata abanyamahanga n'abasi bawe barihenda, kandi Burundi inkona irarara. Tuzoshiririza barabesha, tuzobashiririza bajyane canke bemere, tuzobashiririza. Barundi, barundi kazi, namwe mwese mwumva ikirundi, mwumva ururimi rwacu rwiza cane rw'ikirundi, ndabaramukije cane. Nk'uko rero mubibona kuri iyi seredefika, ni seredefika nakoreye umushingantahe nyakubahwa umushingantahe Aruberi Shingiro. Mu Burundi hariho politike bakina nkidoga, nkajingitwa, nkarira, ariko iyi y'ubu yoyo bayikubise ku kadomo neza, barayandika nka i n'akaburungu, barayishira k'agakofero. Turashimye cyane kuba badakinye politike ya niryo. Kagame yariyugariye, yiyugaranira mu nzu, ariko yiyugaraniye mu nzu nk'uko Imana yakomantaje umutima wa Farawo. Imana igatuma Mose Farawo, ikamutuma kuri Farawo ati: "Genda ubwire Farawo arekura abantu banje bagende." Ariko Imana irahindukira ikinyuma Mose, ikomantaza umutima wa Farawo. Mose agatwara bwa butumwa kuri Farawo ati: "Farawo, Farawo, rekura abana b'Uhoraho bagende kuyitakambira, bagende aho bumva bashaka mu gihugu cyabo cy'isezerano Imana ibatwaye, baje kubaho neza." Farawo atoya ati: "Singeza." Farawo, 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 rekura abantu banje bave muri Egiputa bagende, ngo singeza. Imana imukubita ibihano, imukubita ibihano, imukubita ibihano. Agatima kagiye kugaruka, ibihano birembeje igihugu. Kagame nawe rero yariyugarayiyeko, ateye akagere Uburundi, ateye akagere Uganda, ateye akagere Tanzania, yibagira yuko ivyo bihugu byose bimukikije nk'inda ariyo iri hagati na hagati y'ibihimba byose bigize umubiri wacu. Yibagira yuko vyose, nk'uko u Rwanda rufitiye akamaro ivyo bihugu, navyo birufitiye akamaro, ndetse bimwe na bimwe vyo bikanarugirira akamaro gusumba, kuko nka First Lady wo mu Rwanda ibintu vyose yashora hanze vyinshi yabirankura i Burundi na Uganda. Ivyo baravyirengagiza kubera politike y'ubwenge buke, ngo bugaye imipaka, ngo bakangishije Abarundi, ngo turugaye. Abarundi bacaguranye n'Abanyarwanda bubatse bari mu Rwanda, babima akarangamuntu impapuro zo kwivurizako, ngo ntushobora kuza kwivuza ngo warongoye Umurundi, ntushobora kuza kwifuza warongoye ku Murundi kwivuza, barababuza. Ibintu bibabanya amazi, bibabanya amazi. Ariko kugukomantaza umutima, umutima wa Kagame wakomantajwe n'Imana. Nta muntu afise ubwenge bukora atakomantajwe n'ikintu yowukomantaza, akibagira inyungu yari afise muri ivyo bihugu, noneho akibagira n'abantu biwe, ntibishoboka. Ni bwa bukomantare Imana ishira ku banyagitugu, mugabo atari kugira ngo baboneke ko bakomeye, ahubwo ari kugira ngo izobateze urubwa bamaramare. Uno munsi nivyo tubonye, ngo mbarara, inzara irakubise abantu, bamwe baramaze gupfa, abandi baramaze kugwara kwashi, abandi niyo mipaka nubwo bayuguruye ntiboronka n'amahera y'itika bashikana mu Burundi canke muri Uganda gusuma, kubera benshi baramaze gukena, urumva barabaye tabani. Ngo reka rero ngo twugurure, ngo reka twugurure imipaka. Ariko neza na neza kugurura imipaka si ugukunda Abanyarwanda. Yaraye avuye mu za Senegale kwa ba Dudu Diene kuvugana na bari ni ziriya timu za ba Dudu Diene bahitiye bajomba agati mu jisho ry'Uburundi. Bavuye kuvugana, bavuga ati: "None ko dupanga gutangura terrorisme, ko dupanga gutangura kuza turaja gutega imodoka zisambugwa n'amagrenade asambura amamodoka, tudafise abantu bacu babitwara, mwumva tuzoshikayo gute? Ugurura umupaka, ugurura umupaka bajabuke bagende nk'abagiye gusuma, nk'abagiye kuraba abasheri babo, nk'abagiye kurya ngo akabenzi, ibiki n'ibiki." Ariko muri abo abagenda kurya baca bajana n'abagiye gutera. Bibaza rero yuko Uburundi bagikina intuzeye politike imwe ya kera. Ubu n'Abarundi nahora nama nidoga ngo ibintu vyose ngo ntibabona, ariko biragaragara ko ubu bamaze gukanura. Umushinga ntawe utanga Albert Shingira ati twavyumvise yuko ku vy'ukuri umupaka bawuguruye, ati ku ruhande rw'u Rwanda, ariko natwe ntituravyumvira. Yo yora umutima wamenga nyoye amata, wamenga nyoye amazi. Urumva harya warushe, umutima uriko uraka, ukanwa agakombe k'utuntu dukanye neza, ukuntu uca wumva umeze. Nagiye numva umutima, yo, umutima waguye mu nda neza. Navuga ati uyu mushinga ntahe tumukorere certificat. Certificat iri ni ijambo ryiza mu mwaka wa 2022, natwe tuzokugurura hageze. Good job, good job, good job, mwakoze neza. Aha ndidoga cyane, ariko aha kweri sinshobora kwidoga, noba ndabarenganije. Reka abone yuko politike akina ari politike y'akamaramaza, yo kumumaramaza wenyene, abantu biwe bamucishe mu ijisho kugeza naho umwana azohora amuraba mu maso akamuna no kugakomokomo, kubera ko Uhoraho yamukuyeko agaciro yari yaramuhaye. Ibi ni ibintu vyiza, Barundi, Barundi kazi, nabishimye cyane. Uwo mupaka w'Uburundi nibabanze bawusuzume, bawugenzure neza, bawutegure imitego itezweho, bashireho abantu bashoboka bari ku mipaka, babakureho, bashireho abandi bashoboka batagira ibiturire. Hanyuma babonye yuko no mu gihugu indani bamaze gushiraho sûreté ikwiye, bazohora bakurikirana binjira, baca bababwira ati karibu, nimuze, karibuni ndugu zetu, hakuna shida. Hapana kwama batugoyonzoza gati bibaze yuko turi ba Barundi bo mu 1959. Mugire rero umunsi mwiza mwese, mukore commentaire na share. Ibihe vyiza mwese, nakagaruka.